Salom, mejuah-juah, salam sehat, turang ras senina i bas gelar Tuhanta Jesus Kristus. I bas minggu enda, si bengketi me minggu si ngingetken kita kerna kuga arusna kita erdahin selaku tinepa si setuju ras tempas Dibata. Kejadin 2 ayat 15 ningetken kita, maka Dibata nepa kita guna ngusih perdahinNa, lako njagai dingen pekena-kena doni enda, gelah tetap jadi ingan kegeluhen si sikap man bana, man temanta, bage pe man kerina tinepa si deban. Arah pendahinta me Dibata reh nehken pasu-pasuNa man banta, bage pe nandangi doni enda. Kalak si erdahin alu tutus ngena ate Dibata. Mari, si bengketi dage kebaktinta alu kehamaten ras ketedehen ate kepak Dibata, si nepa kita lako ndahiken dahin si mehuli. I bas gelar Dibata Bapa si ndilo Kam erdahin guna ngusahai ras njagai doni enda. I bas gelar AnakNa Jesus Kristus si erdahin guna kiniulin doni, ras i bas gelar Kesah Si Badia si mereken kepentaren, gelah Kam ngasup erdahin alu mehuli. Dibata Bapa mereken gegeh ras kepentaren dingen kemalemen ate man bandu. Amin. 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 Adi dekahen kam medem, musil me kam. Kalak mejingkat cukup me nakanna. Kuan-kuanen 20 ayat 13. Sialo-alo ngendeken ende-endenta nomor 255, 255 ayat 1 ras 2. Senina ras turang, Pustaka Si Badia nuduhken uga ulina Dibata erdahin guna kiniulin doni enda. Mula-mulana ijadiken Dibata langit ras doni. IaturkenNa doni si langa lit tempasna jadi mehuli. IsikapkenNa lawit si mbelang, awang-awang ras taneh kerah jadi ingan kegeluhen. IaturkenNa matawari, bulan ras bintang, guna ngiani suari ras berngi, si jadi tanda permulaan wari, bulan, tahun ras musim. Itepa Dibata pe erbage-bage sinuan-sinuan, bage pe erbage-bage rubia-rubia ras asuh-asuhen. Jenari itepa Dibata me manusia si setuju ras tempasna, dilaki ras diberu, guna njagai ras pekena-kena doni enda. Itatap Dibata kerina tinepaNa seh kal ulina. E maka idungi Dibata kerina dahinNa, janah iserapkenna sada wari jadi wari pengadi-ngadin, jenari ipasu-pasuna kerina. Marilah sipenangkih puji-pujinta man Tuhan, i bas kerina pendahinNa si enggo nepa kegeluhen doni enda alu mehuli, alu ngendeken ende-endenta nomor 262, 262 ayat 1 ras 2 kari siendeken. Dibata enggo nepa doni enda alu mehuli, dingen ipehagana kita alu erbahan kita sentudu ras tempasna. Jenari iangkatna kita jadi temanna erdahin guna pekena-kena doni enda. I bas kita ngakuken Jesus jadi Dibata Bapanta, kai nge ndia siidah i bas pusuh ras perbahanenta? Tandana kita sentudu ras tempas Bapanta? Pusuh ras perukuren si kuga nge idapeti Dibata i bas kita? Idapetina ndia kiniteken si tutus i bas njagai tempas Dibata si lit bas kita? Idapetina ndia pusuh ukur si tetap ngukurken si mehuli lebih asa keperlun diri? Idapetina ndia perukuren ras perbahanen si mehuli? Pusuh si kuga nge idapeti Tuhan i bas kita genduari? Marilah siakuken dosanta man Tuhan, nintalah i bas ukurta sekalak-sekalak kempak Dibata. O Tuhan, megati la kuinget maka itepaNdu aku tudu ras tempasNdu, janah ililoNdu aku erdahin jadi pasu-pasu. Megati lanai idah doni enda keleng ateNdu i bas pendahinku. Megati lanai idah jabungku rupaNdu i bas rupangku. O Tuhan, alemi kal aku. Amin. Ngumputi pengakun dosanta senina ras turang. Mari rende kita i bas Endenta nomor 436, 436 ayat 1 ras 2. Aku nehken katana man bandu kerina si ngakui dosa ras kesalahen, dingen jera i bas dosa ras kesalahen e nari. Nina Tuhan, "Kam enggo erkubang-kubang ibahan dosa, tapi Kuperidi kam maka bersih bagi salju. Aminna gia erkiteken dosandu kam enggo mbiring bagi tengguang, mulihi kam jadi mbentar bagi kapas." Bage me nina Dibata man bandu kerina. Amin. Meriah ukurta dosanta ialemi. Mari sipenangkih puji-pujinta, erkiteken dosanta enggo ialemi. Rende kita i bas Endenta nomor 184, 184 ayat 1. Yesus Tuhanku, njaminisa, kerina dosaku tebusina, nggeluh si mbaru jujur kena, meriah ukurku ngalokenca. Tuhanku Yesus, Kam me tetap pengendasenku rasa lalap. Temani aku, o Penampat, Tuhanku Yesus, Juru Selamat. Senina ras turang i bas kekelengen Tuhan Yesus, Kata Dibata si jadi penaruh man banta i bas kebaktinta enda ibuat i bas Kitap Si Pengerana. Pengerana bindu 5 ayat 18 seh 20. Pengerana 5 ayat 18 seh 20. Mari sitengeti, megermet kita bas ngoge perikop enda. Bagenda kap isuratken. E maka kueteh maka la lit terulin man banta, seakatan minem dingen manken ulih pendahin, dingen ngenanami ulih latihta kidekah geluhta si gendek si ibereken Dibata man banta. E me sikerajangenta. Adi sekalak ngaloken kebayaken dingen erta i bas Dibata nari, janah iberena ia ngenanami kebayakenna e, arus ia ngataken bujur, janah ermeriah ukur ngenanami ulihna latih. E pe pemere Dibata kap e. Dibata si ndemi pusuhna alu keriahen, gelah ola aru atena ngukurkenca kerna uga gendekna geluh enda. Enda me kata ndai, ketuahen kalak si megiken kata Dibata, dingen si makekenca i bas geluhna tep-tep wari. Haleluya. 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 Ertoto kita. I bas wari Minggu si badia enda, o Bapa si ni Surga, anem gia tetap denga kami i rumah kami sekalak-sekalak. Tapi sada kal ukur kami ras keteden ate kami ngadap ku adep-adepenNdu, ras mpermuliaken Kam arah kebaktin Minggu kami. Terpuji Kam Bapa, kerina bagin kebaktin kami enda ipersembahken kami man baNdu saja. Janah sangap sikerajangen kami, aloken kami pasu-pasuNdu. Dingen kentisik kami banci ndengkehken Kam. I bas Kam ngerana i duru Pustaka Si Badia nari, kuasa KesahNdu si Badia nampati kami, guna ngasup ngidah kebenaren kataNdu e, ngalokenca namaken ku pusuh, jenari makekenca segedang-gedang kegeluhen kami. Alu bage ketandan me kami anak-anakNdu, si ipilih kami tepa Kam sentudu ras tempasNdu, dingen jadi aronNdu maba pasu-pasu, rikutken pendahin kami sekalak-sekalak. Ngerana Kam, Bapa, dingen pedauh Kam kami si la ngena ateNdu ras si ngganggu kami, sebab kami kerina anak-anakNdu enggo sikap megikenca. I bas Kristus kami ngadap, aloken pertoton kami enda. Amin. Senina ras turang i bas kekelengen Tuhan Yesus, Kata Dibata si seh man banta i bas kebaktin minggunta enda Igelari pe Minggu Erdahin, tah pe Minggu Etika Kerja i bas gerejanta. Umputen invokasio ras ogenta ndai ibuat i bas Kitab Perbahanen, tah pe Kisah Para Rasul, Perbahanen Rasul-Rasul, bindu 16, pasal 16, ayat 11 seh 15. Perbahanen Rasul 16 ayat 11 seh 15. Bagenda me isuratken i bas Pustaka Si Badianta, judul perikop, Lidia si ringan i Pilipi tek man Jesus. Jenari erlayar kami i Troas nari ku pulau Samotrake. Pepagina terus kami ku Neapolis. I Neapolis nari erdalan kami ku Pilipi, e me kuta i daerah si pemena i Makedoni. Penduduk kuta e, e me warga negara Roma. I bas kuta e me kami ringan piga-piga wari dekahna. Asum wari Sabat kalak Jahudi, lawes kami ku darat kuta, ku tepi lau, sabap iakap kami maka lit i je ingan ertoto kalak Jahudi. Kenca kami kundul, ngerana kami man diberu-diberu si pulung i je. Sekalak i bas diberu e gelarna Lidia. Ia i Tiatira nari, janah dahinna erbinaga uis si meherga, ungu rupana. Ia kalak Junani si ersembah man Dibata. Italangi Tuhan ukurna, e maka tutus kal atena megiken kai si ikataken Paulus. Ia iperidiken ras kerina isi jabuna, jenari iundangna kami ku rumahna nina, "Adi iakapndu maka aku tuhu-tuhu enggo tek man Tuhan, marilah kesilang ku rumahku." Ipindokenna kal gelah kami kesilang ku rumahna. Enda me kata ndai, dahin ras ersembah. Mejuah-juah senina surang i bas kekelengen Tuhan Yesus. Salam buat kita semua dan salam sehat. Kita bersyukur, malem kal ateta erdibataken Dibata si sembah kita i bas Kristus Tuhanta. Engkai maka isingetken ilupaken lebe enda man banta, gelah siinget maka Dibata si sembah kita i bas Kristus Tuhanta e, Ia me si nepa langit ras doni ras kerina isina. Janah adi nulih kita ku turi-turin uga Dibata njadikensa, maka ertahap-tahap ijadiken Dibata. Kenca dung sada bagin itatapna mehuli. Pepagina itepana ka sada bagin itatapna mehuli. Berikutna ka pe wari peteluken, peempatken, pelimaken pe, tep-tep bagin itepana itatapna mehuli. Janah perpudina kenca dung itepana manusia, e maka itatapna ka, malah lit sitik pergeseren kata-kata predikat si ibereken man tinepana ndai. Adi terjemahan si genduari la tangkas kal e, tapi terjemahan si dekah tangkas. Adi ndai mehuli, tuhu-tuhu mehuli. Bahasa Karo si dekah merandal mekelek. Sungguh amat baik. Bage me. Alu bage senina surang i bas kekelengen Tuhan Yesus, icidahken man banta maka Dibata si nepa langit ras doni enda, i bas Ia nepasa doni ras isina ndai kerina erdahin Ia, ras ulih pendahinna e, mehuli, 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 tuhu-tuhu mehuli, sangat sungguh amat baik, merandal mekelek. Lebe senina surang i bas kekelengen Tuhan Yesus. Jenari umputenna, maka harus idah maka manusia yang pertama bekerja di dunia ini adalah Adam. Em manusia si erdahin si pemena bas dunia enda kenca Dibata, senina surang. Janah isingetken maka manusia ndai itepa sentudu ras tempas Dibata. Ertina kai? Kerina keberadaan manusia ndai, eksistensinya itu adalah mencerminkan kemuliaan, kekudusan Dibata ras hakekatna. Termasuk i bas Dibata mereken dahin, njagai ras ngusaha tinepana. Alu bage, enda me lebe si dat kita i bas kesimpulen si pemena, senina surang i bas kekelengen Tuhan Yesus. Maka, erdahin e adalah bagin hakekat kemulian ras kiniulin Dibata si iberekenNa man manusia. E maka e la bubar. E kiniulin, e kesangapen, E kiniulin kebadian kemulian Dibata si iberekenNa bas diri manusia ndai. E maka erdahin e berarti ngayuken kiniulin kemulian hakikat Dibata. Kalak Kristen tetap belaskenca maka, "Mengapa aku bekerja? Aku bekerja karena Bapaku bekerja." E lebe senina sura-sura i bas kekelengen Tuhan Yesus. Anem gia, ya, i bas perlebe enda ilumbaken man banta, sempat ceda paksa manusia ndabuh ku bas dosa, bergeser sitik kerna pendahin ndai, engkai, sebab lit kata i je ngatakenca, "Curcur panasndu ndarami nakanndu." Kata. Alu bage, kenca ndabuh ku bas dosa, pendahin ndai lit i bas ukumen, lit i bas kutuk, anem gia lit i je i bas janji Dibata. Si la sipegedang senina sura-sura engkai, sebab kita enggo itebus Dibata i bas Kristus Tuhanta nari i bas dosa ras kematen nari, e maka kita enggo ipulihken, anem gia tetap tahap penyempurnaan sampai kedewasaan Kristus yang sempurna, tapi enggo ipulihken. Alu bage, mulihi erdahin ndai adalah bagin kiniulin kemulian Dibata, hakikat Dibata si lit i bas dirinta, senina sura i bas kekelengen Tuhan Yesus. E maka, sangaplah siakap kita, adi ijinken, adi ibere Dibata denga kita kesempaten erdahin, bage me kira-kira. Terlebih, kita kalak Kristen pe memahami warisen teologia bapanta Calvin man banta janah e pe siamini denga seh paksa genduari enda, maka pendahin e labo ibagi pendahin sekuler ras pendahin surgawi, rohaniawan dan sekuler, tidak. Senina sura i bas kekelengen Tuhan Yesus. Jadi, enda cataten man banta, pendahin e adalah kemulian Dibata, kiniulin Dibata, alu bage, dahinta e, profesinta e adalah pendilo Dibata man dirinta guna ndahikenca. E maka, em, adi kataken jabatan rohani, em jabatan rohani. Labo e jabatan sekuler, kecuali adi sipake guna ndatken doni enda ngenca e bergeser. Enggo jabat dahin pandita pe banci bergeser jadi dahin sekuler, senina sura i bas kekelengen Tuhan Yesus. Tapi adi sigejap e pendilo, maka di sanalah kita melakukan tugas pelayanan. Ya, maka kalak Kristen pe memahami bekerja itu adalah ibadah. Alu bage kai pe pendahinta, bersyukurlah. Adi percuma kita, bujur Tuhan, idilondu aku percuma. Sebagai percuma jadi aku teman aronndu baba pasu-pasu. Alu kam mereken ulih sinuan-sinuanku erbuah guna man jelma si nterem. Jadi aron Dibata kita. Teman sekerja Allah dalam melakukan pekerjaan kita sebagai petani, sebagai orang yang menanam tanaman kita, saudara yang kekasih dalam naune. Teman sekerja Allah. Adi erbinaga kita, di sanalah kita menjadi teman sekerja Allah untuk mendistribusikan kebutuhan-kebutuhan orang lain. Teman aron Dibata kita. Bukankah itu visi misi GBKP yang sudah kita gariskan? Menjadi teman sekerja Allah, jadi aron Dibata, mbaba pasu-pasu. Arah ja e, labo arah pulung-pulung rumah pertoton senina sura, anem gia e, sada bagin kita ipelimbarui bas persadan ras Kristus. Tapi justru arah geluhta tep-tep wari, arah pendahinta e. Kai pe pendahinta e jadi teman sekerja Allah. Ya, supir angkot pe kita, di sanalah kita menjadi teman sekerja Allah, mengantar umatnya ke tujuannya dengan selamat. Maka la banci ugal-ugalan kita, si maba banci cilaka man teman, engkai, sebab kita teman sekerja Allah, mba naruhken anak-anakna ndai, manusia tinempana ndai, ku tujunna alu selamat, alu terkelin. Itulah teman sekerja Allah. Mari sisambung. Kai pe pendahinta e sisambung e, di sanalah kita menjadi teman sekerja Allah. Alu bage, e me jabaten rohaninta. Itulah panggilan Tuhan buat kita, saudara kekasih dalam nama Tuhan Yesus. Maka kita tidak membagi pekerjaan itu, profesi itu, profesi rohani dan profesi sekuler. Karena ketika kita membagi ini, berarti siapa yang menjadi profesi rohani itu? Katakanlah pendeta. Berarti pendeta lebih dekat ke surga. Sekuler, ya, pebisnis, kontraktor, ras debanna kerina, e dahin sekuler. Agak ndauh, bukan. Kire-kire rumah pertoton enggo merikat paksa Tuhan Yesus mate kayu persilang, kerina banci jumpa ras Bapa, senina surahi bas kekelengen. E maka, lanai bu pandita kelang-kelangta, surga seri deherna pandita, ras kita perjuma perbinaga, pengusaha, pegawai, kontraktor, si debanna mbue-mbue pendahinta, lagi belasken sada persada, seri e deherna jarakta ku Dibata, ras catat, la lit pendahinta e naruhken kita ku surga. Dahin pendeta, la lit naruhken pandita ku surga. Si naruhken ku surga, e me kinitekenna man Tuhan Yesus i bas keterkelinen si isikapken Dibata, ras uga ia nggeluhken kegeluhen keterkelinen e, rikutken pendahinna tep-tep wari. Sebagai kalak si kelini ia erjuma, sebagai kalak iselamatken ia erbinaga, sebagai orang diselamatkan dia dalam melakukan semua pekerjaannya, saudara yang kekasih dalamnya. Maka kita menjadi teman sekerja Allah. E maka, mari siperdiateken Adam menjadi pekerja yang pertama tadi, saudara yang kekasih dalam Yesus. Ndai enggo icatatken terakhir, maka tinepa Dibata ndai meranggang mekelek, berarti nggak ada yang kurang. Nggak ada yang kurang. Enggo la lit kurang, kenari dage dahin Adam. Kenari dage dahin Adam. Memang tercatat i je adalah njagai ras ngusahai. Njagai berarti melestarikan, berarti la banci ercedana, paling tidak tetap merandal mekelek. Ngusahai, berusaha meningkatkan, saya maksudnya. Tapi si pasti la lit si kurang. Arti la kurang kai e, Adam sudah penuh dengan kelimpahan dalam ciptaan Tuhan itu, la kurang kai pe. Erpalasken pemahaman si enda, enggo banci kacamatanta pas ngoge invokasionta si ngatakensa, adi dekahen kam medem musil me kam, kalak mejingkat cukup me nakanna. Adi kacamata dangkal si pake, enda berarti erdahin muat nakan. Adi musil la dat nakan, kan gitu pengertiannya secara pendek, saudara. Tidak. Labo e. Engkai, kalak Kristen malah bukan berorientasi hasil dalam pekerja, tidak. Tapi bicara lang pe ningen e, hasil e paling tidak dalam tanda petik bisa juga menjadi alat evaluasi bas dirinta. Alat evaluasi ningku e bagenda kakapen. Ndai enggo kusingetken maka warisen teologi si warisi kita bapa gerejanta Calvin ngatakensa maka kerina profesi e panggilan Tuhan. Tapi metenget megermet kita, senina sura i bas kekelengen Tuhan Yesus. Adi enggo bertahun-tahun je melpel kita ndahiken dahinta, labo lit perkembangan sitik pe, ulih kai pe labo sidat, tak ada kepuasan, kelegaan, dan tak ada pencapaian di sana apa-apa. Iya, perlu kang kita merenung, senina sura i bas kekelengen Tuhan Yesus. Umpamana, enda contoh sederhana nge. Ya, erjuma kita. Tapi sisuan jaung pe la pernah erbuah, sisuan page pe la pernah erbuah, sisuan cina pe la pernah erbuah, kai pe sisuan la pernah erbuah. Jangan-jangan, jangan-jangan bukan potensi kita yang cocok dikembangkan sebagai perjuma. Adi bage, bukan hal yang tabu dan jangan perlu alergi dengan perubahan profesi. Senina sura i bas kekelengen Tuhan Yesus. Bergeserlah. Bergeserlah. Alu kai hasil ndai. La kita berorientasi hasil, tapi banci kita erlajar. Engkai maka bage kita bacasa, invokasi enda bagenda. Kalak si mejingkat erdahin, itulah dia menjalankan hakikat Bapa. Erdahin ndai ia ndalanken biak Dibata i bas dirina mejingkat. Adi bage kedaten ia kalak si patuh erkemalangen man Dibata mejingkat. Itulah bentuk kepatuhannya erkemalangen man Tuhan. Dalil Pustaka Si Badia, kalak si erkemalangen man Tuhan ipasu-pasu Dibata. Begitulah, saudara yang kekasih dalam Yesus. Maka, ketika kita malas itu, mungkin hari ini bukan hal yang aktual lagi dibahas karena saya pikir nggak seberapa lagi orang malas, tapi mungkin jadi perenungan. Tapi ketika kita malas itu, saudara yang kekasih dalam Yesus, bukan hanya berarti kita tidak mendapat makan dari hasil pekerjaan kita, tetapi justru berontak atas kebaikan Tuhan yang Tuhan titipkan biak erdahin mejingkat ndai bas dirinta. E nge kalimat pemazmur 120 ngatakensa, kalak si la erkemalangen man Tuhan, langit latih, la lit tutus. Ulihna kai? diilustrasikan di sini, la dat nakanna. Kalimat yang lebih benar adalah nggak menikmati berkat Tuhan, saudara yang kekasih dalam Yesus. Jadi bage ngatakensa maka malas itu bukan hanya konsekuensinya tidak mendapat apa-apa, tapi malah mengingkari, memberontak terhadap kehendak Tuhan, hakikat Bapa bas dirinta, ras sudah pasti orang demikian tidak mendapat kesempatan untuk menikmati kelimpahan dari Tuhan. E maka, kitab Si Pengerana ndai, senina turang i bas kekelengen Tuhan Yesus, ini agak unik sekali ini. Kenapa? Adi sibaca kitab Si Pengerana, tema intina kerina ngatakensa kerina sia-sia. Begitulah kesimpulannya. Tapi seorang pengkhotbah, filsuf, perfilsafat si ngatakensa kegeluhenna bas doni enda pe, ngatakensa maka yang terbaik bagi orang adalah menikmati hasil jerih payahnya. Siapa ini? Orang yang takut akan Tuhan. Bas Pengerana ndai, malah tangkas ikataken i je, senina turang i bas kekelengen Tuhan Yesus. Ngenanami kidekah geluhta si gendek ibereken Dibata man banta, em sikerajangenta. Adi lit sekalak ngaloken kebayaken dingen erta i bas Dibata nari, janah iberekenna ia ngenanami kebayakenna e, arus ia ngataken bujur, melias ukur ngenanami ulihna latih. Inilah yang disebut oleh pemazmur, Mazmur 128, usur si belasken enda. Sangap kal kalak si malang man Tuhan. Sehubungan dengan kerja, dicatatkan langsung di sana adalah ipanna me ulihna latih. Ipanna me ulihna latih. Senina turang i bas kekelengen Tuhan Yesus. Jadi, adi lit kalak erdahin, latih ipanna em sangap. Tapi adi lit jelma latih la rulih, tidak diketahui sangap. Tapi kenapa ini? Latih. Jangan-jangan latihna salah kaprah. Bukan mempertanggungjawabkan apa yang Tuhan berikan pada dirinya, tidak menggali potensinya dengan benar. Maka latih. Ya, latih terpepe nina kalak Karo. Jumana mbelang merigat nina. Saudara yang kekasih dalam nama Yesus, la ndatken ulih begitu kira-kira, la sangap. Maka latih rulih terpanken em sangap, latih la rulih, kurang sangapna tentu labo terpanken, tapi la latih rulih, la latih rulih ipanken, e pe la sangap, janah em si naik kolesterolna, em si naik gula darahna, senina turang i bas kekelengen Tuhan Yesus. Yang sangap itu adalah latih rulih manken ulihna latih. Itulah ilustrasi gambaran kalak si ermeriah ukur i bas kegeluhenna. Senina turang i bas kekelengen, sentudu ras pendahin. Lalu bage secara tangkas lebe, sidat lebe kesimpulan si pertama maka, dahin e dage rehna i bas biak Dibata nari. Biak Dibata ndai me si ayuken i bas kegeluhenta enda, e maka kedaten maka uga Dibata erdahin cidahkenna nepa langit ras doni, bage me kita enda erdahin mejingkat, tutus, ertanggung jawab, maksimal menggali potensi dirinta ras kai si pemere Dibata, seh maka kalimat si terbelas setiap bagin dua Dibata nepa langit enda, itatapna mehuli, itatapna mehuli. Sekedar perenungen man banta, cubaken kita ndahiken dahinta e, enggo me ka sikap dage mehuli ulihna, senina turang, ulihna. Oh, ulih ningen e sekali lagi, bukan panennya, bukan itu maksudnya, senina turang i bas kekelengen Tuhan Yesus. Dage dahin ndai. Janah bage me perikop khotbahta, dua bagin i jenda menjadi teladan usihen man banta kerna erdahin. Paulus CS sebagai perberita si meriah, ras Lidia sebagai perbinaga uis ungu. Senina turang i bas kekelengen Tuhan Yesus. Paulus, si nge sope jadi Paulus, ia Saulus. Kai ndube dahinna? Ia anggota dewan, ahli Taurat, kalak Parisi, disegani, secara finansial tek kita mbue ialokenna. Tapi sekali nari ini menjadi perenungen buat kita, senina turang i bas kekelengen Tuhan. Sekali lagi, sekali lagi, jangan alergi, jangan anti ketika kita harus berubah profesi. Jikalau profesi pendahinta la baba kemulian man Dibata, ras la baba kiniulin man dirinta, jabunta, ras kalak si deban, la banci kang jadi kiniulin man banta, tapi man kalak si deban justru kelatihen, misalna, kecedan. Gundera kalak salah gundera, nina kalak Karo, bage kin enda, beltekku bulu belin kubentur-benturi, kutera kalak kutera, beltekku mbelin kubesuri, nina. Beltekna mbelin, tapi kalak mesi atena kerina. Itu bukan pekerjaan. Maka, Allah tangkap dalam Yesus Saulus menjadi Paulus dan berubah dahinna jadi perberita si meriah. Senina sura i bas kekelengen Tuhan Yesus, Paulus genduari beluh ngatakensa, padahal nai pemunuh e, ngayak-ngayak kalak Kristen. Tapi genduari, enca datca pendahinna ndai alu payo beluh ia ngatakensa, "Aku menaken kin i bas bertinna ndai gunari enggo itetapkenna aku jadi si erdahinna, jadi suruh-suruhenna." Hari ini dia berkata seperti itu. Dia sudah menemukan, saudara yang kekasih dalam Yesus, pekerjaannya. E maka, i bas ndahikensa, luar biasa lanai ralang-alang ersukuten man Dibata, hari ini dia tiba di Makedonia. Itu bukan pilihan yang baik, tapi pilihan Allah. Terberangen bage me dahinna ndai, arah dahin e idilo Dibata ia ku Makedonia, jingkam ia ku jah. Jadi jangan alergi juga tantangan dalam pekerjaan kita. Jikalau itu adalah tuntunan Tuhan, ayo kerjakan. Nah, bas tantangen e kita erdewasana. Bas kiniseran dahiken dahinta e kita justru digembleng makin baik. Senina sura. E maka kiniulin erdahin ndai. E maka bisa kusungkun Paulus, "Kai dage upahndu perberitaken Berita Si Meriah e ningen?" "Upahku e me aku mberitaken Berita Si Meriah e." E nina Paulus, senina ras turang, ya. "Apakah upahku? Upahku adalah memberitakan Injil itu. Itulah upahku." Sebab dahinta man banta nge. Sekalak perbinaga kai minuman lah, minuman. Dia bisa membuat minuman teh manis. Teh manis e ibanna, manis e gunana man bana. Bicarakenna pe, nggalar nge kalak. Teh manis nge iban bana, lue teh manis ibahan e man bana nge. La teh manis mana? Teh susu. Naik ergana, naik ergana. Man ise? Man bana. Sok kalak si nukursa ndai, tambah nia nukur ergana. Teh susu telor. Man ise bahanna teh susu telor? Man bana. So adi berekenna man kalak, nambah nge tanggung jawab kalak ngalokensa teh susu telor ndai. Adi bage pendahinta man banta, anam gia tempa-tempa kalak menikmatisa, saudara yang kekasih dalam nama Tuhan Yesus, man banta nge. E maka pendahin e me upah. Paulus berkata demikian, "Upahku adalah memberitakan Injil itu." Itu saudara yang kekasih dalam nama Tuhan Yesus. E maka tutus kal atena ndahikensa, katawari paksa pe ilakokenna, tutus atena. Pakekenna momen, malah sampe ibelaskenna tengteng la tengteng waktuna. Adi nulih kita guna perjuma, tah persabah si nuan page, lit kangkak nai saatna kal dung pendahin, sada-sada nembas. Dung suanen misalna, dung suanen. Situhuna lanai kap dahin e nge dung suanen. Tapi di memang kin perjuma dahinna, nuan-nuan dahinna, enggo pe dung suanen ndai, tedeh kin atena, kunenlah suanenku ndai. Tah guang dia. Saudara yang kekasih Tuhan Yesus, ini orang mencintai pekerjaannya. Ini menjadi kesukaannya pekerjaannya, bukan beban. Kalau beban itu berarti dalam hukuman dan kutuk, saudara yang kekasih dalam Yesus. Tutus atena. Padahal dung roro nina kalak Karo, bukan lanai kai pe dahin e. Langa muro, page nimai rumpah, langa lit dahin, adi nguka ke rumpah, nguka lit dahin. Tapi dung ngeroro nina e, beltek page nina, situhuna itu enteng pekerjaan. Tapi perjuma, jem tedeh kel atena uga dia pagengku ndai. Jadi bukan karena ada pekerjaan itu dia ke tempat pekerjaannya, saudara kekasih Yesus. Maka, ia meraula kali musim Covid enda payoken sa kakapna, enggo ka banci lanai ka ku kantor ka umpamana, itu bukan mencintai pekerjaannya. Enggo ka payoken sa ka banci rumah nari erdahin. Anak sekolah, enggo mantap, lanai kita ku sekolah enda, rumah nari saja kerjakan PR. Ih, ginilah enak ini, maunya gini terus, ya, ini bahaya. Senina sura i bas kekelengen Tuhan Yesus. Bukan itu yang dikehendaki Tuhan, yang dikehendaki Tuhan, kita cinta. E maka Paulus, lakokenna pendahinna bas perikopta ndai, situhuna adi atena ngeles, adi atena ngeles bas dahinna, cukup alasan. Di sana nggak ada orang beribadah. Kalak Junani, kalak Romawi i je. Enggo nterem tulakna. Adi atena ngeles, ai lo-loken Enda Tuhan, e maka labo bisa Berita Si Meriah. Belum meriah, bisa dia ngeles. Alasan berikut, daramina kap ingan ersembah, rumah pertoton, nggak ketemu. Boleh aja Paulus dan kawan-kawan berkata, "Nggak ada rumah persembahan di sini. Makanya kami nggak memberitakan Injil." Ngeles, saudara. Tapi ternyata Paulus tidak ngeles. E maka adi ngeles kita usur dahinta, perlu dikaji ulang, perlu merenung. Senina turang i bas kekelengen. Dia memanfaatkan, menyatakan profesinya. E maka lit diberu-diberu i je pe, iberitakenna Berita Si Meriah. E kap e melekat bas dirina pendilo tukang ndai erberita si meriah. Dan ternyata Tuhan berkati, ulihna lit je sekalak perbinaga, uis ungu. Ia Tiatira nari, kalak Junani, bukan kalak Jahudi, saudara yang kekasih dalam Yesus. Tapi tutus kel atena megikensa. Nah, Lidia jadi teladan lagi. Sebagai perbinaga uis ungu pada zamannya berarti dia adalah saudagar kaya. Punya kesibukan. Mungkin punya karyawan, karyawati terlebih-lebih. Mbue si erdahin. Tapi senina turang i bas kekelengen Tuhan Yesus, orang yang menikmati pekerjaannya itu sebagai kehendak Tuhan, tidak menjadi halangan untuk mengerjakan apa yang Tuhan kehendaki, terlebih untuk menyatakan persekutuan. E kap si icidahken bas perikopta enda. E maka, la kesibukenna ndai, la kebayakenna ndai, la erbinaga uis ungu si meherga ndai, alasenna la sempat megiken Kata Dibata. Ini menjadi perenungan buat kita, saudara yang kekasih dalam Yesus. Adi lit ka kin jelma pendahinna ka banna abat alangen, ah, sekalenda la ku gereja. Sibuk kal nina, e perlu dipertanyakan lagi, saudara yang kekasih dalam Yesus, apakah ini datangnya dari Tuhan pekerjaannya? Kalau datangnya dari Tuhan adalah pasti Tuhan berikan kesempatan untuk bersekutu. Ya, pasti sikapi kalimat enda dengan bijak, saudara yang kekasih dalam nama Tuhan Yesus, bage kepeken. E maka, Lidia ndai bage me. Pasu-pasu Tuhan. Janah terakhir, dan inilah sebenarnya yang terkait dengan tema, saudara yang kekasih dalam Yesus. Kenca ia tek, alu meseksek malah dia bermohon kepada Paulus dan kawan-kawannya. Adi kam enggo tek, jikalau kam percaya bahwa aku sudah percaya kepada Tuhan Yesus, lit rumahku si kutukur ntah kubangun arah bekasku encari ndai. I rumahku lit fasilitas i je, ntah lit kari pangan inemen. Lit je ingan istirahat. Kalimatnya, dia yang bermohon, adi tek kam aku enggo tek man Dibata, marilah. Kesilang ku rumahku. Mari kita lihat bagaimana berkat Tuhan itu, dan kita boleh menikmati bersama di dalam kebersamaan kita. Saudara kekasih Yesus. Kalak si erdahin i bas pendilo Tuhan, enda me kalak si luar biasa menikmati kelegaan, sukacita, kelimpahan dari Tuhan. Memang la kita ngerana soal teologia sukses, saudara kekasih Yesus, tapi ngerana kita bas penggejapen si simpar alu kerayan i bas kerembaken ras Dibata. Lidia ndai menjadikan kesempatan untuk ambil bagian dalam pekerjaannya Paulus. E maka, arah dahin e ia muat bagina, e maka labo banci jadi pandita ita kerina, kembali ndai. Adi memang kin profesi pandita banci naruhken kita ku surga, ya jadi pandita saja kita kerina, anggota GBKP enda kal ku surga pagi kerina. Tidak. Tidak, saudara kekasih dalam Yesus. Tapi Lidia perbinaga uis ungu. Melalui pekerjaannya, dia nyatakan bahwa ia anak Allah. Dialah pewaris surga. Uga e, pendahin e ipakekenna guna jumpa ras Dibata. Ras la jadi abat alangen guna ngaloken kata Dibata. Ras ulihna e, dia berbagi dengan orang-orang yang membutuhkan untuk menyatakan padanya ada berkat Tuhan, karena dia teman sekerja Allah. E maka Lidia ndai teman sekerja Allah dalam menyiapkan sekedar keperluan Paulus CS dalam melanjutkan pekerjaannya memberitakan Injil. Bage kepeken, e maka perberita si meriah pe mereken semangat man Lidia, Paulus ndai. Lidia pe muat bagin i bas dahin Paulus, seh maka kalak enda sada aron Dibata, senina sura i bas kekelengen Tuhan Yesus. Alu bage, genduari kita, ya, anak gia enggo lit ka new normal life. Tapi tentu harus denga sijaga dirinta, aktivitasta, jangan terlalu bebas, kita tidak ceroboh. Mungkin perlu dengan batasan-batasan si ban kita sendiri, ruang gerak. Tapi catatlah bahwa di mana kita bisa beraktivitas, di mana kita bekerja, memenuhi hakikat panggilan Tuhan adalah di ruang gerak, di ruang waktu yang Tuhan sediakan. Adi ndai bas doni tinepana je kita dahin, i bas waktu si ibereken Dibata genduari bagi kami. Ya, maka dalam ruang waktu yang Tuhan sediakan masih buat kita, sigunaken maksimal, mau dipanggil, bejingkat kita. Adi la ka banci bebas kal ningen, la ka kita tunduh ka suari berngi kata dipaksa, jadi simanfaatkan waktu dengan maksimal. Adi nyiram bunga kin nyiram bunga, kai kin kai, ya. Adi aku, perbapan pe aku, enggo ka aku nuan kangkung rumah pake pot bunga, enggo ka kurani pe bayam, enggo ka kurani pe bayam ndai, enggo banci konsumsi, ya, banyak yang bisa kita kerjakan. Yang artinya kita ngaminken, ngayuken, menghargai, ngataken bujur bersyukur atas hakikat Tuhan yang Tuhan titipkan bagi kita, yaitu bekerja. Maka alu bage kedaten maka erdahin kita dingen ersembah man Dibata ras bukan janjinya siapa-siapa, tapi Allah yang menyatakan bahwa orang yang demikian akan menikmati kesukacitaan, kelegaan, kelimpahan di dalam Tuhan. Inanamina ulihna latih. Tuhan berkati kita sekalian. Amin. Ertoto kita. Bujur Bapa, i bas kataNdu si ninoken kami, peingetken man kami, Tuhan, maka kepeken kami erdahin e mewarisi biakNdu jine. Janah dananken si e, Kam me usihen kami si tuhu erdahin. Mejingkat tutus ertanggung jawab maksimal kami i bas ndahikenca pendahin e. Sebab i je kap kami idilondu jadi aronndu rikutken pendahin kami sekalak-sekalak. Dingen i bas si e, sue ras kataNdu Bapa, la banci lang, Kam nge si erbansa kami la kekurangen tapi simpar. Kuasa KesahNdu si Badia nampati kami nggeluhken kataNdu enda i bas Kristus Tuhan kami. Amin. Mari siumputi alu ngakuken kinitekenta raduken kerina kalak Kristen i bas kerina paksa ras ingan doni enda, ninta dage ras-ras. Aku tek man Dibata Bapa si la ersibar kuasaNa, si nepa langit ras doni. Aku tek man Jesus Kristus, AnakNa si Tonggal Tuhanta, si jadi arah Kesah Si Badia, tubuh idur si nguda-nguda nari, si so keliamen, tergelar si Maria, si ngenanami kiniseran sanga pemerintahen Pontius Pilatus, nipakuken ku kayu persilang, mate, janah dikuburken, nusur ku doni kematen, petelureken enggo keke bas si mate nari, nangkih ku Surga, perkunulah kemun Dibata, jenari me Ia pagi ngeranaken si nggeluh ras si mate. Aku tek man Kesah Si Badia, jadi sada gereja si badia, persadan kalak si badia, pengalemi dosa, kinikeken kula, kegeluhen si rasa lalap. Amin. Dibata enggo erdahin guna kiniulin ras kerina isi doni enda. IdiloNa dingen isikapkenNa dahin man banta, jadi dalanta ngaloken pasu-pasuNa. Dage, mari siendesken persembahen pengataken bujurta man Dibata, erpalas ku bas Kata Dibata si ngatakenca nina, "O senina-seninangku, nginget perkuah ate Dibata si mbelin si isehkenNa man banta. Kupindo man bandu, endeskenlah kulandu man Dibata saja selaku persembahen si nggeluh, rikutken si ngena ateNa. Sebab bage me arusna kam ersembah man Dibata, sue ras biakndu selaku mahluk si rukur." Iherta ngendesken persembahenta, ras kita rende i bas ende-endenta nomor 343, 343 ayat 1. toto kita. Payo kal igejapken kami, o Bapa si ni Surga. Paksa kami ndahiken dahin si iapaiken Kam man kami bekas pendilondu e. Nanami kami simpar keleng atendu, pasu-pasundu, kesetianndu pe igejapken kami. E maka ngataken bujur kami tetap, janah paksa enda sada bagin pe cidahken kami arah persembahen. Terpuji Kam, Bapa. Jenari tole kami erpengendes ku Kam, kerna geluh kami, jabu kami, dahin kami, usaha kami, ras kerina si tersangkut paut bas kegeluhen kami enda. Gelah kedaten dage kami, e me aronndu Bapa pasu-pasu. Guna ndahiken dahin e bereken kesehaten, kejuah-juahen, semangat man kami, Bapa. Tuturi tegu-tegu kami bas ndalankenca, gelah kedaten si lakoken kami e kerina lit i bas kerembaken ras Kam. Janah i je me nanami kami keleng atendu simpar, tuhu-tuhu banci kami ncidahken pasu-pasu ku si kal kami pe la terjeng kami ngenca. Bapa si ni Surga, anem bage gia. Tentu metedeh ate kami erpengendes ka ku Kam secara khusus. I bas keberadaan kami sekeluarga paksa genduari enda. Anem gia enggo ka lit kecibal si mbaru aloken kami. New normal life, keadaan si mbaru. Tapi langa dung perbeben kami kerna virus corona. Tentu la banci lang pentar kami menyikapisa, Bapa. Jaga kami diri kami, stamina tubuh kami, seh maka la kami terpapar virus e. Labo saja gelah kami la sakit, tapi gelah ula kami menjadi media penular. Tapi justru adi banci kami si pengadi rantai penularan virus COVID-19 enda. Bapa, kawali kami tetap. Pedauh kuasa silat, kuasa jahat, dalam urus kuasa pinakit bas kami nari. Jujurken kiniulinndu jadi sikerajangen kami. Jenari Bapa, i bas paksa enda, tetap kami erlebuh erpingko-pingko ku adep-adepenndu kerna ketuduhen ate kami, kepulihen keadaan. Gelah perdalanen gerejandu pe anem gia labo kurang si lakoken kami paksa genduari enda. Tapi la terligen matandu ketedehen ate kami, Bapa, kerna uga kami ncidahken ibadah kami alu payo. Tedeh ate kami jumpa ras teman-teman kami mpermuliaken Kam, Bapa. Persidangen-persidangen gerejawi melala tertunda. Bapa si ni Surga, si erbahanca mungkin program kegiatan langa tercakapken pe, guna kemajunna langa terevaluasi. Bapa si ni Surga, enda me ketedehen ate kami maka pasu-pasu Kam asa kerina usaha kami mpengadi penularan virus COVID enda. Jenari kompak kami raduken rakyat si nterem guna menyikapi ndalanken kebijakan si buat pemerintah kami, gelah pedas kami nangtang i bas perbeben nari, ras imbasna pe la mekeleksa ndempar kami nama kecedan, tapi jenari ka kami keke sampat-sampaten tatap-tatapen. Desen kami pe raduken si e pemerintah kami ras rakyat si nterem enda. Bapa, tentu inget kami, kalak si lit denga i bas pinakiten, la ketadingen si terpapar virus COVID enda. Bapa, bereken semangat. Janah pasu-pasu Kam asa kerina si lakoken man bana, janah pepalemkenlah kalak si ipake merawatsa, orang-orang medis, bage pe i tengah lapangen, gugus depan, aparat, pekerja sosial ras si debanna, pasu-pasu pendahinna Bapa, ras bereken semangat ka. Jenari bas kondisi si bagenda, nterem kalak si erceda ate renenken, lit anak jabuna si ngadap man bandu. Bapa, i bas kondisi si bagenda lebih iakap nari sona, erdandanken, la banci kami nterem-nterem saling pegegehi, tapi pedauh-dauh kami kerinana. Tuhan, pegegehi apuli kerina anak-anakNdu. Bapa si ni Surga, bage me pasu-pasu Kam pe, pelayanan-pelayanan si isehken gereja bas kondisi khusus enda. Mungkin lit ketidakpuasen bas kami kerina anggota perpulungen. Tapi tek kami, Bapa, la e ngkurangisa ketedehen ate kami jumpa ras Kam, dingen Kam nge si ncukupkensa kerina man kami. Asa si banci lakoken kami, ras banci pasu-pasu Kam pelayanan si aturken Kam arah kemahen-kemahenNdu kerina, em jadi kesangapen man kami. Enda me dage diri kami, Bapa, enda pertoton ras persembahen kami, isehken kami ku Kam, i bas Kristus Tuhan dingen Juru Selamat kami si nggeluh. Amin. Mari sijungi kebaktinta, rende kita i bas endenta nomor 256, 256, siendeken ayat 1. Mari ras kita ertoto bagi niajari Tuhan Yesus, ninta dage ras-ras ertoto. O Bapa kami si ni Surga, gelarNdu pebadia min. Gelah min kerajanNdu, seh min peratenNdu i bas doni enda bagi ni Surga. Bereken man kami nakan cukup bas wari sendah enda. Alemi min salah kami, bagi nialemi kami salah kalak man kami. Ola min kami baba Kam ku bas percuban, tapi olangilah kami i bas si jahat nari, sebab Kam kap si mada kinirajan, ras kuasa, ras kemulian si neka-nekana. Amin. Dahikenlah dahinndu, sabap Dibata pe tetap erdahin i bas kam, gelah kam nggit dingen ngasup ndalanken si ngena ateNa, guna si e alokenlah pasu-pasu i bas Dibata nari. Dibata si enggo ndilo kam ku bas kemulianNa si rasa lalap i bas Kristus. Ia njadiken kam serta tetap megegeh dingen paguh. Ia nge si mada kuasa seh rasa lalap masu-masu kam kerina. Amin. Salom, mejuah-juah man banta kerina. Selamat wari Minggu, salam sehat, Dibata si masu-masu, seh jumpa ka kita i bas kebaktin-kebaktinta si deban.